Паянхи кӑларӑма савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫлар. Чӑваш Ен наци телерадиокомпание кам ертсе пырасси паллӑ пулчӗ. Пуҫлӑх тивӗҫне малашне Александр Николаевич Магарин пурнӑҫлӗ. Кун пирки паян журналистсене пуҫтарса пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн пуканӗ иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗренпе пушӑ. Халиччен ун тивӗҫӗсене Юлия Страйкова туса пынӑ. Пӗрремӗш конкурс ҫӗртме уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Ун чухне комисси членӗсене тивӗҫтерекен ҫын тупӑнман. Черетлӗ конкурса вара сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем пурте телевидени е радио тытӑмӗнче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Конкурс комиссийӗ те самай улшӑннӑ. Информаци политикин министерствин ӗҫченӗсемсӗр пуҫне общество деятелӗсене, журналистран пуҫласа депутат таранах кӗртнӗ. Комисси членӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кандидатсенчен пурне те пӗр пек ыйтусем панӑ. Пӗтӗмӗшле балсене шута илсен вара Александр Магарин мала тухнӑ. Александр Николаевич журналистикӑри ҫул-йӗрне телевиденирен пуҫланӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине пуҫарса ярас ӗҫе те тӳпе хывнӑ. Ун чухне вӑл министерствӑра тӑрӑшнӑ. Шел пулин те, паянхи кун тӗрлӗ сӑлтавсене пула эпир Чӑваш наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене республикӑри пур куракан патне те ҫитерейместпӗр-ха. Кунта, паллах, техника кӑлтӑкӗсем, сӑлтавӗсем, пиртен килмен сӑлтавсем калас пулать ӗнтӗ чылай. Татса пама май ҫук ыйтусем тесе шутламастӑп. Вӗсене пӗчӗк-мӗчӗккӗн татса пама майсем тупасах пулать. Вӗсене шыратпӑр эпир. Хальччен ӗҫленӗ ҫынсем те, малашне ӗҫлекен ҫынсем те ӑна питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Ҫак тӗллев вӑл пирӗн чӑн малта тӑракан тӗллевсенчен пӗри. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тытӑмне телевидени тата икӗ радио кӗрет. Александр Магарин шучӗпе вӗсен малашлӑхӗ пур. Ытти кӑларӑмсем хушшинче вара хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӗнтӗ. Телевидени тата вӑл хӑйне евӗрлӗ ӗҫ. Унта енчен те пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулмасан, пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланакан ҫынсем пулмасан, унта тӗрӗспе каласан телевиденинче ӗҫлеме майӗ те ҫук. Унта пулмалла команда ӗҫӗ, вӑл пӗр йышпа тумалли ӗҫ, пӗччен тумалли ӗҫ мар. Тата унсӑр пуҫне пирӗн штатра тӑман ӗҫченсем те чылай. Вӗсем республикӑра чӑваш халӑх историйӗнче, культуринче палӑрнӑ ҫынсем. Вӗсем валли те тата ытти енӗпе паллӑ, пултаруллӑ тата ахаль ҫынсене те чӑваш телевиденийӗнче, ман шутпа, яланах вӗсем валли вырӑн тупӑнӗ.